wiersz autorstwa mego o tytule Rachunek sumienia. Spotkałem młodzieńca, patrząc w kawałek szkła. Okazał się być jednym z nas, zesłanym cierpieniem Chronosa. Wewnętrzny lernejski kwas. Odrzucona myśl o kole Hieronima. Utopiłem te obrazy. Wypłynęła samotność. Rozmyła się w szkle obok stojąca dziewczyna. Mea maxima culpa, moja bardzo wielka wina. Syn marnotrawny, wracający do Itaki, na którego nikt nie czeka. Amputowałem sobie kończyny, a później w końcu ukląkłem. Rozpoczęły się ataki, by jak i te niebieskie ptaki, Pandorze uchylić wieka. Podziękowałem samotności, z nią bywa raźni. Podmokłem, a w twym spojrzeniu umilkłem. Mojego autorstwa wiersz z tomiku 55 światów pod tytułem Dzień przestrogi. Rozpoczynam cytatem biblijnym. A gdy otworzył pieczęć piątą, ujrzałem pod ołtarzem dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, jakie mieli. I głosem donośnym tak zawołały. Dokądże, Władco święty i prawdziwy, nie będziesz sądził i wymierzał za krew naszą kary tym, co mieszkają na ziemi. I dano każdemu z nich białą szatę. I powiedziano, by jeszcze krótki czas odpoczęli, aż pełną liczbę osiągną także ich współsłudzy oraz bracia, którzy jak i oni mają być zabici. Księga Apokalipsy według świętego Jana. Notre Dame. Ty, której katedra dzisiaj płonie. Mater Dolorosa w tym wielkim tygodniu. Tron twój teraz trawią płomienie. Obłoki się zeń wznoszą ku niebu i nie są to obłoki kadzideł. To dym cmentarny. Dym krematoriów, do których świat pcha twój lud. On śpi. I czy go ogień obudzi? Czy wstanie do nowej krucjaty ten lud? Czy tylko znów się wzruszy, a jutro pójdzie dalej? Oto w popiół się sypie dziedzictwo pokoleń. Symbole chwały twej, Mario, i znaki chwały kraju nad Sekwaną. Modlitwo ocalenie nie słucha gniewny Bóg. Bo oto dziś idzie dzień sądu. Oto z Paryża Megiddo się wyłania. Oto złamano cztery pieczęcie i piąta się łamie. A trzask dachu katedry to przy jej grzmocie szept. Ale co dziwne, wszyscy słuchają szeptu. Grom daleko się przewala, a przecież jest napisane. Nie znacie dnia ani godziny. Dies irae. Oto wierni wychodzą na ulicę. Oto kościół upada, a kościół się podnosi. Lecz czemu tylko do modłów? Czemu szeptem tylko? Dies illa. I czemu nie spadnie deszcz? Lacrimosa Christi. Bo Bóg nie chce płakać. On daje teraz znak ognia, znak dymu, znak pożogi. On mówi: nawracajcie się, dzień sądu bliski.
mego autorstwa. Polski Rzym Melpomene. Ruszyłem w stronę Apeliotesa przez mglisty ślad ocalałych Dymitrów. 10 łokci do pokonania biesa, gdy Bóg nosi przymioty z Olstrów. W ten czas dwójka z dziewiątką się spotkała, w sierpniowym skwarze Wiktorii hołdowała. Magna Polonia invicta est. Purpura upiła się z goryczą zamkniętą w regest. Hefajstosie, coś zbratał się z Apolietesem, ostawiłeś naszą fortunę, dając dom, co naszym kresem. W czerwonej zamieci szkląc łunę, nim wiatr po łechce wiadomością o Wasylu, Limos strawi z apetytem tychę, pozostaną beczki obite gwoździami, zaś sól rozprawi się z trupami. W tle 3 barw snopku zjedz swą pychę, a ty, ptasze, co na tych basztach, zaćwierkotaj o skrzydlatym Nobilu. Mega autorstwa z tego samego tomiku. Aec już płacze. Aec już. Ostatni z wodzów legionów. Żelazną piersią broniących resztek rzymskiego świata. Imperium ludzi o wysokiej kulturze. Gładkich twarzach i palcach miękkich. Stworzonych do harfy i dawania pieszczot. Właśnie on patrzy na ludzi, których mu bronić przyszło. Z gestem obrzydzenia odwraca głowę. Próbuje wyobrazić sobie ostatnich, wielkich, prawdziwych, znanych sobie Rzymian i wstrząsa nim nagły ból. Ec już rozumie. Choćby obronił Limes i rozbił wszystkich barbarzyńców, dla jego świata nie ma już zbawienia. Jego naród umiera. Nie pod toporami Germanów, ale w objęciach wschodnich rozpustnych kurtyzan. Na ich różanych piersiach bezwstydnie rozwalony, w ostatnim wstrząsie orgazmu, ostatniego aktu tworzenia, który mu jeszcze pozostał. Więc Aec już odchodzi z miasta. Patrzy na swych żołnierzy i własnej armii także nie poznaje. Pomiędzy białymi twarzami, twarze śniade i czarne, pomiędzy armes romanum, pancerze barbarzyńców, pomiędzy mieczami topory, swastyki pośród orłów i krzyży. Aec już wie. Musiał takich sobie wziąć z sprzymierzeńców, bo sam nie odeprze fali stepowych skośnookich jeźdźców. Musiał tak uczynić, a teraz zgrzyta zębami. Bo to jasnowłości sojusznicy są dziwnie podobni do wrogów. Ta sama chęć grabieży w ich oczach się błyszczy. Aec już wie. To koniec tej cywilizacji. Choćby zwyciężył, wracać nie ma dokąd. Świat wojowników odchodzi. Nastaje zły świat, kurw. Aec już to widzi. I płacze. Wiersz autorstwa mego. Nieznany Wiedeń Grzymality. Przed oblicze majestatu wezwani, pod zakazem kłapania gębami, Jezu Chrysta zawołali,
gdy polecenie od lwa otrzymali. Żadna to kara, żadnego biadolenia. Rychle pod namiotem Mustafy dojdzie do kruszenia. Ruszyli aniołowie ze swymi kopijami do ataku wraz z bandoletami. Koncerze, szable przyprawione będą, oj będą, gody poczynione. U podnóża Schaffbergu dół przekroczyli. Znów w potęgę się ułożyli. 149 policzono. Tyle to na wroga rzucono. Przykaz dano rozpoznać, osłabić, tak, by inni mogli biesa zdławić. A tu już orszak niebieski leci. To Podkomorzego dzieci. Zachowaj, panie Modrzewskiego, co rzucił się bez wsparcia swego. Łeb prawie mu ucięto, lecz zaraz prędko pierzchnięto. Siło Notosa wiej nam snadnie, 54 z konia spadnie. Jezus Maria do boju zachęca, już po chwili chorągiew zakręca. Biesa usiekli całymi rzędami, to po kopijach czyniąc szablami. Gdy ponownie w bój ruszono, jeszcze więcej wroga położono. Chorągiew spełniając swe zadanie, Tanatosowi w oczy rzuciła wyzwanie. Wszystko już było wiadome. Cwałować po terenie mogą konie. Ofiara obfita, zapamiętana na długie lata. Bowiem rotmistrz stracił rodzonego brata. A tu ze wzgórza Kallenberg niosło się przesłanie. Zbierzchowskiego duszę racz zachować, panie. Mojego autorstwa w dalszym ciągu z tego samego tomiku. Błądząc. Oto narody pogrzebano. Oto ogłoszono czasy końca na cztery świata strony. I rozdrapano wszystkie ojczyzny pazurami ukazów. Czucie wyrywa się z ludzi z sercami i słowa prawdy w gardle zastygają żużlem, bo to wokół twarze wrogie są apostołom. Błądzę więc ścieżkami kamiennymi pod zasnutym mrocznymi obłokami niebem. I śledzi mnie księżyc niewidomy. I targa mną głuchy wiatr. Drogowskazy usunięto. Zwalono lub poodwracano. I nie ma żadnych pewnych przewodników. Pól uprawnych nie odróżnisz od siebie, skoro rozłupane są słupy graniczne. Więc idę przez nieoznaczoną ciemność. Pogania mnie huk piorunów bijących na oślep. A na rozstajach stojąc, nie wiem, którą wybrać stronę. Chociaż wiem, że strzela się do tych, co stoją. Oto płaczą nade mną wierzby. I lament przetacza się potoków nad przodkami moimi. Człowiek zaś milczy. I milczą dalece aniołowie. Kiedy ja smutkiem swych pieśni nasączam spaloną ziemię. Oh,